හොඳට අතු ගෑවෙනවා හැබැයි. අද මෙතන හොඳට අතු ගෑවෙනවනේ. ඔව්. මෙතන හොඳට අතු ගෑවෙනවා. ඔව් ඒක තමයිනේ. Good morning madam. Good morning madam. Madam දැක්කද අර හැමතැනම ලස්සන වැඩක් කියලා ගහලා තියෙනවා මේ පෝස්ටර් එක. හැබැයි මම හිතන විදිහට මැඩම් දන්නේ නැති වෙන්න බැහැ. මැඩම් දන්නවද මොකද්ද ඒ කියලා? ලස්සන වැඩක් නම් ඉතින් අපි හොයලා බලනවා නේද? ඔව් නේද? ඔව්. විශ්වවිද්‍යාලේ ඈ? ඔව් ඒක තමයි. වෙසක් එනවා, ඒ නිසාත් ලස්සන වෙනවා. හැබැයි ඔය ලස්සන වැඩක් කියලා කියන්නේ කොහොමද මේ ලෝකේ ලස්සන වෙන්නේ? වැඩියෙන්ම ලෝකේ ලස්සන කරන්නේ මොකක්ද? ස්වභාව ධර්මයනේ. ඔව් නේ නේද මැඩම්? එහෙමනම් ලස්සන වැඩක් කරන්න නම් ස්වභාව ධර්මයත් එක්ක සම්බන්ධ වෙච්ච වැඩක් වෙන්න ඕනේ. Isn't that so, Jayani? What do you think? It's true. Yeah. Yes. Thanks to Mother Nature that we as humans are able to breathe and of course obtain water. So our entire existence depends entirely on nature. Nature. So that is why you study environmental law. Law. Now do you know that this environmental law students organize something called a project, student centered project. මම හිතන්නේ ලංකාවේ එකම ප්‍රොජෙක්ට් එක 12 වතාවක් එක දිගට 2014 ඉඳලා 2014 15 16 මේ වගේ අද වෙනකන් තියෙන ව්‍යාපෘතියක් තියෙනවා ශිෂ්‍යයන් කරන. ඒක තමයි Law Goes Green. Law Goes Green. ලස්සන වැඩේ වෙන්නේ දරුවෝ Law Goes Green 2025 මේ ගමන ඕගනයිස් කරන්නේ Department of Public and International Law and the Student Union of Law Faculty. So that is really great and we all are very excited and we look forward to Law Goes Green 2025. Madam මේක ලස්සන වැඩක් නිසා අපි පොඩ්ඩක් නිවිසැනසිල්ලේ වාඩි වෙලාම කතා කරමු නේද? හොඳ අදහසක්. නදුනි එන්න පොඩි වැඩක් තියෙනවා. එන්න. එන්න යන්න. හොඳයි. දැන් ලස්සන වැඩක් වෙන්නයි යන්නේ. ලස්සන වැඩේ දැන් මේ 12 වෙනි වතාවට තමයි වෙන්න යන්නේ මේ අවුරුද්දේ 2025. 2014 තමයි ඉස්සෙල්ලම Law Goes Green කියන බීජය මේ ෆැකල්ටි එකේ පැළ කරේ අපේ ඒ දවස්වල හිටපු අවසාන වසර ශිෂ්‍ය ශිෂ්‍යාවන් විසින්. ඉතින් දැන් ඕගොල්ලන්ට මේ මෙතන පේනව නේද මේ පාම් ට්‍රී ඇවෙනියු එක. එතන මෙතන පේනව නේ රොබරෝසියා ගස්, මේ පුවක් ගස්, ඇහැල ගස්, මේ සියල්ලම එක එක අවුරුදු වල ඕගොල්ලන්ගේ අයියලා අක්කලා මේ ෆැකල්ටි එකේ හිටපු අය තමයි Law Goes Green project එක යටතේ පැළ කරේ. දැන් අපිට හොඳ හෙවණක් තියෙනවා නේද? අපිට හොඳට හුළඟක් එනවා. මේ කව් කාෂ්ඨක රස්නේදිත්, රස්නේ වැඩිම මේ වෙලාවේදීත් අපිට එච්චර රස්නයක් දැනෙන්නේ නෑ. අවුව දැනෙන්නෙත් නෑ. අපිට ඉතාම හොඳ හිතකාමී පරිසරයක් මෙතන රෝපණය කළා තමයි ඒගොල්ලෝ ගිහින් තියෙන්නේ. ඉතින් ඕගොල්ලන්ගේ පරම්පරාවේ අය අනාගත පරම්පරාවට මොකද දෙන්නේ කියන එක තමයි අපි 2025 Law Goes Green එක අපේ Department of Public and International Law and the Student Union of the Faculty of Law එකතු වෙලා සියලුම ශිෂ්‍ය අධ්‍යයන අනධ්‍යයන ඔක්කොමත් එක්කලා අපි මේ ගමන කරන්නේ. ඒක තමයි ලස්සන වැඩේ. So likewise we did so many things for 12th time now. So if we turn back and see what we did for what your seniors did for the Law Goes Green project, then you will have some ideas for this year's project. Jaini, why don't you just, because you were once organized in Yes, 2023, I think. Yes, yes, ma'am. yes. Why don't you just elaborate on what we did Yes, before? ma'am. So I have to say that Law Goes Green has always been a very enriching experience for us as students also back then. And in 2014, they started with a tree planting campaign. And in 2015, there was a poster campaign and an inter-university student research conference. Okay, so 2015, 16, we had again student conferences, research conferences. Hi Purnita, why don't you join? So we did inter-university research conferences, and I'm very happy to tell you that once we did in 2017 in BMICH, Inter-University Student Conference on Environmental Law. And in 2018, Jayani, we did the reforestation at ma'am. Kamburupitiya. Yes, nature reserve. So we went there and then did reforestation of a natural resource, nature reserve. Yes, I And think that happened in 2017. 17, okay. Yes. And then in 2018, ma'am, now when you enter the faculty, you can see on the wall there is a very beautiful painting of Mother Earth. So that is also a wall painting that was created as part of the Law Goes Green project. That's amazing. இது 2019 மற்றும் 2020 என்ன நடவடிக்கைகள் மேற்கொள்ளப்பட்டது? 2019ஆம் ஆண்டளவுகள்ல, சட்டப்பீடத்தை சுற்றி இருக்கக்கூடிய சுற்றாடல் பகுதிகளை அழகுபடுத்துறதுக்கான பசுமை திட்டங்கள் முன்னெடுக்கப்பட்டது. மர நடுகை, பூக்கள் நடுகை, அந்த செடிகள் நடுகை என்று சொல்லி நிறைய அழகுபடுத்தல் திட்டங்கள் முன்னெடுக்கப்பட்டது. 2020ஆம் ஆண்டளவுகள்ல ஒரு பேனல் டிஸ்கஷன் ஒன்று நடாத்தப்பட்டது. சில அந்த சுற்றாடல் சம்பந்தப்பட்ட நிபுணர்கள் குழு ஒன்று பேனல் டிஸ்கஷனை முன்னெடுத்தாங்க. Yes, thanks Punitha. And by 2021, we all know what happened to the world. What happened? COVID-19. So it hit the world. But do you think that it managed to stop Law Goes Green? Never. So our students organized an international webinar on face mask pollution. So that was very timely intervention by the law faculty students as the Law Goes Green project. We collaborated with National University of Singapore. So both students organized a webinar on face mask pollution. And in 2022, I think another research forum. Yes, ma'am. So we organized a research forum, and that was also included expert panel discussion as well. Yes. And then 2023, that's your year. Yes, in 2023, as you correctly pointed out, ma'am, I was the chairperson of Law Goes Green. And when we were in the final year, what we did was we had the team Climate Chaos, exploring the consequences of carbon emissions. So we thought that instead of just limiting Law Goes Green to the university premises, we should be taking it out. And therefore we went to the Fort railway station and we had the street drama and several open mic sessions. Yes. And And there open also we collaborated with the Fort Police, Police Environmental Environmental Unit Unit. of Yes. Sri Lanka Police. They gave us an immense support. Yes. And there were different scholars who came and joined with us at the Fort railway station to speak about the consequences of carbon emissions. And I can remember a lot of people were surprised to see that we were thinking of a timely issue as such. And Yes. as university students back then, we were doing something like this. And also faculty was really recognized because the faculty students work in hand with the police. Yes. Now this was soon after Aragalaya, right? Aragalaya and in Pettah. So that was a really interesting, very thought-provoking action taken by the law faculty students under Law Goes Green project. Yes, and the police said that was, I think the police environmental range unit stated that it was the first time that they had joined hands with university students for a cause as such. So they were also very helpful in organizing it, and Yes. we are really grateful for the Yes. support that he had ගිය extended. අවුරුද්දේ අපි 2024 අපි පොයට්‍රි කම්පිටිෂන් එකක් කළා. සහ තව අපි ගියා මාරියාම් පාසල, මාරියාම් ස්කූල් කියලා මුස්ලිම් කාන්තා පාසලකට ගිහිල්ලා අපි ට්‍රී ප්ලාන්ටින් කැම්පේන් එකක් සහ මේ එන්වයරන්මන්ටල් අවෙයානස් ප්‍රෝග්‍රෑම් එකක් කළා. ඒ වගේම ගිය අවුරුද්දේ තවත් lot of activities were there. Homagama base hospital එකට ගිහිල්ලා ජයනි. ඔව්, ක්ලීන් අප් කැම්පේන් එකක් කරා. මං හිතන්නේ නීති ශිෂ්‍යයන්ගෙන් වෙන්න ඕන සමාජ මෙහෙවරක් සිද්ධ වුණා කියන එක එදා ඔප්පු කරන්න පුළුවන් වුණා. ඒ කියන්නේ නීතියට පමණක්ම සීමා වෙන්නේ නැතුව එතනින් එහාට ගිහිල්ලා. තවත් අර ලෝගෝස් ග්‍රීන් ප්‍රොජෙක්ට් එක දැන් ටික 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 පැතිරිලා ගිහිල්ලා අපි ගිය අවුරුද්දේ ප්‍රොජෙක්ට් එකේදී හෝමාගම බේස් හොස්පිටල් එකට ගියේ වෙස්ටර්න් ප්‍රොවින්ෂල් කවුන්සිල් එකත් එක්කලා. බස්නාහිර පළාත් සභාව තමයි අපිට උදව් කළේ. ඒකේ හෙල්ත් මිනිස්ට්‍රි එකක් තියෙනවා. ඒගොල්ලොත් එක්ක තමයි අපි කොලැබොරේට් වෙලා හෝමාගම හොස්පිටල් එක ගිහිල්ලා ක්ලීන් කරේ. ඉතින් ඇත්තටම නිදහස් අධ්‍යාපනය ලබන ඕගොල්ලෝ මේ රටේ බදු ගෙවන ජනතාවට ණයයි. හැමදාම ණයයි. මැරෙනකනුත් ණයයි. ඒ නිසා ඒ ණය ගෙවන්න ලැබිච්ච අවස්ථාවක් විදිහට තමයි මම දැක්කේ. එතන ලෝගෝස් ග්‍රීන් 2024 කණ්ඩායම. ඉතාම මහන්සි වෙලා වෙහෙසකර ලෙස හෝමාගම හොස්පිටල් එක සුද්ධ කරලා ඉතාම පිරිසිදු කරලා ලස්සන කරලා දුන්නා. ඉතින් ඒ ලස්සන කිරීම ඔන්න දැන් 2025ට ඇවිල්ලා තියෙනවා. ඔන්න ඔහොම තමයි ඉතින් ඉතිහාස කතන්දරේ ලෝගෝ ස්ක්‍රීන් එකේ. ඉතින් දැන් අපි මේවා ආරම්භ කළා, ශිෂ්‍යයන්ට දුන්නා. ශිෂ්‍යයෝ එතන ඉඳලා 12 වතාවක් මේක එක දිගට අරගෙන ගියා. ඉතාම සාර්ථක වෙනස් වෙනස් විදිහේ වැඩසටහන් වලින් හැමදාම හැම අවුරුද්දම මේ හරිත පරිසරය ලස්සනට ආරක්ෂා කරගන්න තිබ්බා. දැන් ඔයගොල්ලන්ගේ වාරේ. දැන් එතකොට ඔයගොල්ලන්ගේ වාරේ 2025 මොනාද වෙන්නේ වැඩසටහන කියන එක ඇත්තටම මට වැඩිය සහ මේ ජයනී පොනිතා මැඩමුයිට වැඩිය ඉතාම හොඳ කට්ටියක් ඉන්නවා ඔයගොල්ලන්ට මේක ගැන අහගන්න. ඒ තමයි ඔයගොල්ලන්ගේ ස්ටුඩන්ට් යුනියන් එකේ ඉන්න අයියලා අක්කලා ටික. නැත්තම් සීනියර්ස්ලා. ඉතින් සීනියර්ස්ලා හැමතිස්සෙම ජූනියර්ස්ලාට මඟ පෙන්වනවානේ. මං හිතන්නේ මේ මඟ පෙන්වීම ඉතාම නිවැරදි මඟ පෙන්වීමක් වෙයි. මොකද අපි හැමෝම we all should protect mother nature, right? That is undeniable responsibility of all of us. Even under the constitution, we are bound to do that, right? So I think it's better for you to go and ask your seniors what they are going to do, what is in the plan, right? So will all of you be helpful and give your fullest support to this year 2024 Logos Green LGG 25? Will you help us? Yes, we will. ඔබ දැනටමත් දන්නවා කෝකිලා මැඩම් සඳහන් කරපු විදියටම ලෝගෝ ස්ක්‍රීන් වැඩසටහන මෙවර පැවැත්වෙන්නේ නීති පීඨ පරිශ්‍රයේදී කියන කාරණය. ඉතින් මැයි 16 වෙනිදා ලස්සන වැඩක් සිද්ධ වෙන හරිත දවසක් බවට පත් වෙනවා. ලෝගෝ ස්ක්‍රීන් වැඩසටහනේ පළමු අදියර මැයි 16 වෙනිදා තමයි ක්‍රියාත්මක වෙන්නේ. එහි පළමු වැඩසටහන විදියට විශ්වවිද්‍යාල පරිශ්‍රය, නීති පීඨ පරිශ්‍රය සුන්දර ඉගෙනුම් පරිසරයක් නිර්මාණය කිරීමේ වැඩසටහනක් දියත් වෙනවා. ඒ අනුව සිතුවම් නිර්මාණය කිරීමේ සහ පරිසරය සුන්දර කිරීමේ වැඩසටහන අපි ප්‍රථම වැඩසටහන විදියට පවත්වනවා. සමාජයට පරිසරය පිළිබඳව යම් හැඟීමක් ලබා දෙන්න. ඒ වගේම පරිසරය ආරක්ෂා කිරීම පිළිබඳව පණිවිඩයක් ලබා දෙන්න අපි කොළඹ නගරයේ විවිධ ස්ථානවල එදිනම වීදි නාට්‍ය ප්‍රදර්ශනය කිරීමේ වැඩසටහනක් සංවිධානය කරලා තිබෙනවා. ඒ වගේම තමයි එදින අපි තරගාවලියක් සංවිධානය කරනවා. එකක් තමයි විශ්වවිද්‍යාල ශිෂ්‍යයන්ට ගද්‍ය පද්‍ය නිර්මාණ තරගාවලියක් අපි සංවිධානය කරලා තියෙනවා. ඒ වගේම තමයි පාසල් ශිෂ්‍යයන්ට අපි සංවිධානය කරලා තියෙනවා වාර්තාමය වැඩසටහන් තරගාවලියක්. ඉතින් මේ සම්බන්ධයෙන් නීති රෙගුලාසි සම්බන්ධයෙන් අපි ඔබව ඉදිරියේදී දැනුවත් කරන්නම්. ලෝගෝ ස්ක්‍රීන් වැඩසටහන මේ වසරේ 2025 වසරේ වෙනස්ම මුහුණුවරක් සමගින් ඔබ වෙතට.